ሰላም ጤና ይስጥልን እንዴት ናችሁ የአሬክስ መስፍን ዩቲዩብ ተከታታዮች ነው እንግዲህ ዛሬ በአዲስ ርዕስ መጥቼላችኋለሁ ምክንያቱም ይሄ ብዙ ጊዜ እንግዲህ ከአንዴም ሁለቴም ሶስቴም እናንተም እንዳያችሁት እኔም ደግሞ ለማየት እንደተረዳሁት እንደሞከርኩት የታይሮይድ ዲስኦርደር ብዙ ጊዜ ከጥያቄዎች ጋር ተያያዥነት አላቸው የሲኦሲ ጥያቄዎች ላይ በብዛት ይመጣል ምክንያቱም ሞር ከነዚህ ከኮሙኒኬብል ዲሲሶች ይልቅ ነን ኮሙኒኬብል ዲሲሶች ላይ ሞር ፎከስ ስለሚያደርግ ማለት ነው እንግዲህ ስለዚህ ታይሮይድ ዲስኦርደር ስንል እንግዲህ ሃይፐርታይሮይዲዝም ሊሆን ይችላል አሊያም ደግሞ ሃይፖታይሮይዲዝም ሊሆን ይችላል ማለት ነው ስለዚህ ከነዚህ ሁለት ውስጥ ነው ማለት ነው ግን እኛ ዛሬ ትኩረት ምናረጋው ክላስ ከሃይፐርታይሮይዲዝም ወይም ታይሮቶክሲኮሲስ ብለን የምንጠራው ላይ ነው ማለት ነው ፎከስ ምናረጋው thyroid disorder ማለት thyroid disorder is involved thyroid hormone production or secretion and result alteration metabolic stability ነው ስለዚህ metabolic hormonal ነው ስለዚህ hormonal disorder ስለሆነ hormonal disorder ማለት ደግሞ በጣም ከበድ ያለ ነው ትልቅ ችግር ሊፈጥር የሚችል ነው ማለት ነው ስለዚህ even ይሄ በጣም ለየት ያለ ባህሪ ነው ያለው እንደሌሎቹ አይደለም እንደነ ለምሳሌ እንደነ ዲኤም ምናምን አይደለም ይሄ ብዙ even including behavioral change ራሱ የማምጣት አቅሙ ከፍተኛ ነው ተብሎ የሚታሰበው እንደገና ደግሞ አንዳንድ ጊዜ ዴፊኒት የሆነ እንትን ነገር የላቸውም ነው ተብሎ የሚታሰበው ማለት ነው ስለ ታይሮይድ እንግዲህ ሲነሳ ብዙ ነገሮች ናቸው የሚነሱት ስለዚህ እንግዲህ ታይሮይድ ሆርሞን ፊዚዮሎጂ ነው የሚያወራው በመጀመሪያ ደረጃ ታይሮይድ ሆርሞን ፊዚዮሎጂ ላይ ታይሮይድ ሆርሞን ታይሮክሲን T4 እና T3 አለ ስለዚህ T4 እና T3 እንግዲህ እነዚህ T4 ብለን እንግዲህ ስንጠራ ለምሳሌ ይሄ ታይሮክሲን ነው T4 ብለን ምንጠራው T3 ደግሞ ትራይአዮዶታይሪን ብለን እንጠራቸዋለን ስለዚህ they are formed on thyroglobulin a large glycoprotein synthesized within thyroid cell ይላል inorganic iodide enters the thyroid follicular cell and oxidized by thyroid peroxidase and covalently bound or organified when tyrosine residue of the thyroglobulin ይላል iodinated thyroid residue monoiodotyrosine ለበባሉ monoiodotyrosine ብላችን ምንጠራቸዋለ diiodotyrosine ብለን ምንጠራቸዋሉ ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ ናቸው እንግዲህ ይሄ በተለይ እኔ diiodotyrosine ብለን ምንጠራው ይሄ ካፕል ፎርም ነው ተብሎ የሚታሰበው ስለዚህ እነዚህ ሪአክሽን ይፈጥራሉ የቱስ የታይሮይድ ፔሮክሲዶዝ thus two molecule of diiodotyrosine combine to form T4ን ይፈጥራል ማለት ነው ልብ በሉ ሞኖቹ ወደ ዳዮቹ ደግሞ ደብል በመሆን ወደ T4 ይመጣሉ ሞኖና ዳይ አንድ ላይ ኮምባይን ከሆኑ ግን T3ን ይፈጥራሉ T4ን መፍጠር የሚችሉ ግን diiodotyrosine ብለን የምንጠራው ነው ማለት ነው ይሄ ያለው እንትን ነው የሚያሳየው ስለዚህ proteolysis within a thyroid cell release thyroid hormone into the bloodstream ይላል ወደ bloodstream ይሰራጫል T4 and T3 are transported by thyroid binding globulin ብለን ምንጠራ በነዛ ትራንስፖርት ይሉናል በነገራችን ላይ T4 እና T3 ነው በጣም አክቲቭ በጣም ተብሎ የሚታሰበው even ራሱ ዲቴክት በመናረግበት ሰዓት ይሄ የሃይፐርታይሮክሲኮሲስ አለበት የለበትም ሲባል ሞር ጄኒዩን ሊሆን የሚችለው ሪዛልት የT3 ሪዛልት ነው ማለት ነው ስለዚህ እንግዲህ እነዚህ ትራንስፖርት የሚሆኑበት ነው ስለዚህ ትራንስቴሪን and albumina only the unbound or free thyroid hormone can diffuse into cell elicit biological effect regulate thyroid stimulating hormone TSH ብለን ምንጠራው secretion from the pituitary ስለዚህ ሁለት አይነት አለ T4 አለ T3 አለ ግን ከነዛ ውስጥ ፍሪ የሆነው ስፔሻሊስት T3 ነው በብዛት ተብሎ የሚታሰበው ፍሪ ናት ተብሎ የምትታሰበው ምክንያቱም አንባይንድ ፎርም ናት ትባላለች ስለዚህ በቀላሉ ወደ ተለያዩ ሴሎች ውስጥ ዲስትሪቢዩተር የመሆን አቅም አለው የተለያዩ ባዮሎጂካል ኢፌክቶችን የመፍጠር አቅም አለው እንደገና ደግሞ ሬጉሌት ታይሮይድ ስቲሙሌቲንግ ሆርሞኖችንም ላይ ሬጉሌት የማድረግ አቅም አለው ተብሎ ይታሰባል ማለት ነው then T4 is secreted slowly from the thyroid ስለዚህ T4 ከየት ነው የሚመጣው ከታይሮይድ ብቸኛ secreted ሊሆን የሚችል ነው but less than 20% of T3 is produced there ይላል ስለዚህ T3ም ከዛ T3 ላይ ግን relatively ስናስብ
ከ20% ያነሰ ነው። most recently formed from breakdown of T4 catalyzed by enzyme 5 mono deiodinase peripheral tissue ስለዚህ T4 አለ T4 T3 የምናገኘው in the presence of T4 ላይ ካታሊስት በመጨመር ለምሳሌ 5 mono deiodinase እንግዲህ አንድ የአዮዲን ፓርትን ከላው ላይ ሪሙቭ በማድረግ በቀላሉ ከT4 ላይ T3 መስራት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ peripheral tissue የሚለው ነው። T3 is 5 times more active than T4 ትክክል ነው። T4 may also be acted on by 5 mono deiodinase to form reverse T3 ለመፍጠር ይረዳናል ለሚለው which has no significant biological activity lab እነዚህን እዚህ ላይ ማውራት የፈለኩት በጣም ወሳኝነት ስላላችሁ ነው። ስለዚህ ስለ T3 እና T4 ማወቅ ስለሚኖርባችሁ ነው። ከዛ በኋላ ነው እያንዳንዱን በቀላሉ አክሰስ ማድረግ ምንችለው። thyroid hormone production is regulated by TSH thyroid stimulating hormone ነው by anterior pituitary which is turning under negative feedback ላይ ነው። እንግዲህ ኔጋቲቭ እና ፖዚቲቭ ፊድባክ የሚባለው አሉ control by circulating liver free thyroid hormone and the positive influence of hypothalamic thyrotropin releasing hormone. Thyroid hormone production also regulated by extra thyroidal deiodination of T4 to T3 ይላል which can be affected by nutrition, non-thyroidal hormone, drug and illness በእነዚህ አፌክት የመደረግ አቅም አለው። ስለዚህ አሁን ወደ ዋና ጉዳያችን ስንመጣ የመጀመሪያው እንግዲህ ከታይሮይድ ዲስኦርደሮች ውስጥ ታይሮቶክሲኮሲስ ወይም ደግሞ ሃይፐርታይሮይዲዝም እንላለን። ስለዚህ ብዙ ጊዜ እንግዲህ ከታይሮይድ ጋር ሲነሳ አሚዮዳሮንና ሊቲየም ተብለው የሚጠሩ መድኃኒቶች ሁሌ ከአይምሮአችን ጋራ መገናኘት አለበት። አሚዮዳሮን እና ሊቲየም ብለን የምንጠራቸው መድኃኒቶች ብዙ ጊዜ የታይሮይድ ዲስኦርደር ሊፈጥሩ የሚችሉ መድኃኒቶች በጣም ታዋቂ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን እንዳረሱ አደራ ማለት ፈልጋለሁ። ስለዚህ ታይሮቶክሲኮሲስ ሃይፐርታይሮይዲዝም ፓቶፊዚዮሎጂው ጋር ስንመጣ ይሄ እንግዲህ ሃይፐርታይሮይዲዝም ነው። ስለዚህ ታይሮቶክሲኮሲስ ይባላል ሌላ ስም። ታይሮቶክሲኮሲስ ሪዛልት when tissue are exposed to excessive level of T4 እና T3 በሚሆንበት ሰዓት ወይም ደግሞ ቦዚላ thyroid stimulating hormone secreting pituitary tumor release biological active hormone that is are responsive to normal feedback control ምንም አይነት ለውጥ አልሰጥ በሚልበት ሰዓት the tumor may cause secrete prolactin or growth hormone therefore patient may present with amenorrhea, galactorrhea or sign of acromegaly ብለን ምንጠራቸው እነዚህ ነገሮች ሊከሰቱ ሊታዩ ይችላሉ። አምኖሪያ ጋላክቶሪያ እና ሳይን ኦፍ አክሮሜጋሊ ብለን ምንጠራቸው ኢንግሬቭ ዲሲስ ማለት እንግዲህ ጀስት ትንሽ እንትን የሚለው ግን እነዚህ በቀላሉ ትሪት መደረግ ይችላሉ ተብሎ ይታሰባል። ሃይፐርታይሮይዲዝም ሪዛልት ፍሮም አክሽን ኦፍ ታይሮይድ ስቲሙሌቲንግ አንቲቦዲ ይላል ዳይሬክት አጌንስት ዘ thyrotropin receptor on the surface of thyroid cell. This immunoglobulin bind to the receptor and activate the enzyme adenylate cyclase similarly to thyroid stimulating hormone. An autonomous thyroid nodule toxic adenoma ብለን ምንጠራው is thyroid mass ነው ይሄ ጣቱን ብለን ምንጠራው whose function is independent of pituitary control. Hyperthyroidism usually occur with a large module in diameter ከ3 ሴንቲሜትር በላይ በሚሆንበት ሰዓት ማለት ነው። ማን አውቶኖመስ ታይሮይድ ኖዱል ብለን ምንጠራው ወይም ደግሞ ቶክሲክ አዴኖማ ብለን ምንጠራው ማለት ነው። ስለዚህ ኢን ዳይሜትር በሴንቲሜትር በዳይሜትር ደረጃ ከ3 ሴንቲሜትር በላይ ኢመልቲኖዱላር ጎይተር ላይ ስንመጣ ነው follicles with autonomous function coexist with normal or even non-functional follicles ሊኖሩ ይችላሉ። Thyrotoxicosis occur when autonomous follicle generate more thyroid hormone than is required. Painful subacute granulomatous or D. Quervani thyroiditis inflammation of thyroiditis ማለት often develop after viral syndrome
but rarely has specific viral been identified in thyroid parenchyma ማለት ነው። ፔንለስ ሲሆን ደግሞ ልብ በሉ ይሄ ከፔን ጋር የተያዘ ሲሆን ነው። ፔንለስ ሲሆን ሳይለንት ነው። ሊምፎሳይቲክ ፖስት ፓርተም ነው። ታይሮዳይተስ ኢስ ኮመን ኮዝ ኦፍ ታይሮቶክሲኮሲስ ነው። ይሄ ታይሮዳይተስ ኦፍን ዴቨሎፕ አፍተር ቫይራል ሲንድረም ወይም ደግሞ አይደንቲፋይ ታይሮይድ ፓሬንቺማ ሲኖር ነው ፔን ሊኖር የሚችለው ስፔሻሊ ሰባኪዩቱ። እዚህ ግን ፔንለስ በሚሆንበት ሰዓት የፖስት ፓርተም ላምፎሳይቲክ እና ሳይለንት ነው። ስለዚህ ኢትስ ኢቲዮሎጂስ ኖት ፉሊ አንደርስታንድ አውቶ ኢሚኒቲ ዲስኦርደርድ ነው ተብሎ የሚታሰበው ማለት ነው። በማን በኩል እነዚህ ከታይሮይድ ጋራ በተለይ ታይሮቶክሲኮሲስ ብለን የምንጠራቸው ጋር የሚያዙ ነገሮች ማለት ነው። ታይሮቶክሲኮሲስ ፋክቲቴ ኢስ ፕሮዲውስድ ባይ ኢንጀክሽን ኦፍ ኤግዞጂነስ ታይሮይድ ሆርሞን በምንጠቀምበት ሰዓት ያኔ ደግሞ ምን ይፈጠራል የሚለው ታይሮቶክሲኮሲስ ፋክቲሻ ብለን የምንጠራው እንዲፈጠር ያደርገናል። ዚስ ሜይ ኦከር ዌን ታይሮይድ ሆርሞን ኢስ ዩዝድ ባይ ኢንአፕሮፕሪየት ኢንዲኬሽን ኤክሰሲቭ ዶዝ አር ዩዝድ ፎር አክሴፕትድ ሜዲካል ኢንዲኬሽን ይላል። ዜር ኢስ አክሲደንታል ኢንጀክሽን ይላል። ኢት ኢስ ዩዝድ ሰራፕቴፕሽን ይላል። አሚዮዳሮን ቅድም ብያቸው አሚዮዳሮን ማለት በጣም ከበድ ያለ በጣም መጥፎ መድኃኒት ነው። ሜይ ኢንዲዩስ ታይሮቶክሲኮሲስ ከሚያመጡት ውስጥ ትልቁን ድርሻ የሚወስደው መድኃኒት ነው። ሃይፖታይሮይዲዝም ኦር ሃይፖታይሮይዲዝም ነው ይላል። ከሁለቱ ነው ታይሮቶክሲኮሲስ ኦር ሃይፖታይሮይዲዝም የሚያመጣ ኢት ኢንተርፊር ዊዝ ታይፕ 1 5 ዲሃይድሮኔስ ሊዲንግ ቱ ሪዲዩስ ኮንቨርሴሽን ኦፍ T4 to T3 የማድረግ አቅም አለው። ስለዚህ and iodide release from the drug may contribute to iodine excess እንዲኖር ይፈጠራል። Amiodarone also cause destructive thyroiditis with loss of thyroglobulin and the thyroid hormone ማለት ነው። symptom of clinical presentation symptom of thyrotoxicosis includes nervousness በጣም ከበድ ያለ ነው ብያቸዋለሁ። anxiety መፍጠር አቅም አለው። palpitation አለው። emotional liability easy fatigability, heat intolerance, weight loss, concurrent with increased appetite, increased frequency of bowel movement, proximal muscle weakness, noted on climbing stair or arising from sitting position and scarcity or irregular menses in women. እነዚህ ሁሉ እንግዲህ ሲምፕተም ኦፍ ታይሮቶክሲኮሲስ ነው። በጣም ከበድ ያለ ካሉት በሽታ ውስጥ ይሄ እንደሌላ አይደለም። ሌሎቹን ሆርሞኖችን በመነካካት ችግር በመፍጠር የሚታወቀው አደገኛው ታይሮቶክሲኮሲስ ነው ተብሎ የሚታሰበው። እዚህ ጋር እንደምታየው ነርቭነስ ራሱ ይሄ ምን ያህል ከባድ እንደሆነ እንግዲህ ማሰብ አያቅተንም። ፊዚካል ሳይን ደግሞ ዋርም ይኖራል፣ ስሙዝ ሞይስት ስኪን ይኖራል and unusually fine hair, separation of end of the fingernails from nail bed oncholysis ብለን የምንጠራቸው retraction of the eyelid and the lagging of upper lid behind the globe upon downward gaze tachycardia at rest, widened pulse pressure and systolic ejection murmur, occasion gynecomastia and men, fine tremor of protruded tongue and outstretched hands ይኖራል። hyperactive deep tenderness reflexes እንዲከሰቱ ያደርጋል። grave disease manifested by hyperthyroidism ነው። diffuse thyroid enlargement ነው and extra thyroid finding of exophthalmos peripheral myxedema ብለን የምንጠራዋለን and thyroid acropathy in severe disease a thrill may be felt and the systolic problem may be hard over the gland ብለን እናስቀምጠዋለን። in subacute thyroiditis patient have severe pain in the thyroid region which often extend to ear እስከ ድረስ ነው እስከ ኤድ ድረስ። ሲስተሚክ ሲስተም ኢንክሉድ ፊቨር አላቸው፣ ማሌዥያ አለው፣ ማልጂያ ሳይነ ሲስተም ታይሮቶክሲኮሲስ the thyroid gland is firm and exquisitely tender on physical examination. painless thyroiditis triphasic course አለው that mimics painful subacute thyroiditis. most patients present with mild thyrotoxic symptom, lead retraction and the lead lag are present but exophthalmos is absent. the thyroid gland may be diffusely enlarged without tenderness. thyroid storm is life threatening ነው
medical emergency characterized by decompensating thyrotoxicosis, high fever grade አለው ማለት ነው። ታኪካርዲያ፣ ታኪፒኒያ፣ ዲሃይድሬሽን፣ delirium, coma, nausea, vomiting and diarrhea, precipitation factor ብለን የምንጠራቸው ደግሞ በተለይ እነዚህ ለታይሮይድ precipitation factor ብለው የሚታሰቡት ኢንፌክሽን ይኖራል፣ ትራውማ ይኖራል፣ ሰርጀሪ ይኖራል፣ ራዲዮ አክቲቭ አዮዲን ይኖራሉ። እንደ ትሪትመንት የምንጠቀማቸው እንደ withdrawal from አንቲ ታይሮይድ ሆርሞን ድረጎችም በሚሆኑበት ሰዓት አንቲ ታይሮይድ ድረጎችም እንደ precipitation factor ሊሆኑ ይችላሉ። ዲያግኖሲሱ እንግዲህ within 24 hours ራዲዮ አክቲቭ አዮዲን አፕቴክ ይወሰድና ኢንዲኬት ትሩ ሃይፐርታይሮይዲዝም መሆኑ ቼክ ይደረጋል። the patient thyroid gland is overproducing T4 እና T3 ወይም ሁለቱም ምን ሊያደርጉ ይችላሉ? ሊጨምሩ ይችላል። alone radioactive iodine uptake indicate the excess thyroid hormone is not consequence of thyroid gland hyperfunctional but is likely caused by thyroiditis መሆኑን እንረዳለን የሚለው thyroid stimulating hormone induced hyperthyroidism is diagnosed by evidence of peripheral hypermetabolism, diffuse thyroid gland enlargement, elevated free thyroid hormone level and elevated serum immunoreactive thyroid stimulating concentration because the pituitary gland is extremely sensitive to even minimal elevation of free thyroid በተለይ T4 ሊሆን ይችላል T3 ብለን የምንጠራው elevated TSH level in any thyrotoxic patient indicate inappropriate production of TSH ነው። TSH secreting pituitary adenomas are diagnosed by demonstrate lack of TSH response to TRH stimulating inappropriate TSH level elevated TSH alpha subunit level and radiologic imaging ይላል። In thyrotoxic grave disease there is increase overall hormone production ነው። ግሬቭ ዲሲዝ ካለ ከግሬቭ ዲሲዝ ጋር ሲያዝ የኦቨርኦል ሆርሞን ፕሮዳክሽኑ ሬታቸው ይጨምራል፣ ግን ኢንአፕሮፕሪየት ኢንክሪዝ ነው ሊሆን የሚችለው ማለት ነው። ስለዚህ ሳቹሬሽን ብለን እንግዲህ የምንጠራው ከዛ ጋር elevated serum level T4 እና T3 which is reflect in elevated T3 resin reuptake ይለናል። as a result la concentration of free T4 እና free T3 and the free T4 and the T3 indices are increased to even greater extent than measured serum total T4 and the T3 concentration. The TSH level is undetectable ከሆነ due to negative feedback may elevated level of thyroid ልብ በሉ undetectable ከሆነ due to negative feedback by elevated level of thyroid hormone at pituitary in patient with manifest disease measurement of serum free T4 or total T4 and the T3 resin uptake total T3 and the TSH will confirm the diagnosis of thyrotoxicosis ያስፈልጋል። if the patient is not pregnant increase 24 hours radioactive iodine uptake ነው document that thyroid gland is inappropriately using iodine to produce more thyroid ማለት ነው when the patient is thyrotoxicosis. Thyroid function test result in different thyroid condition. For example እንግዲህ ኖርማል T4 ብለን የምንጠራው ከ4.5 እስከ 10 ግራም ፐር ማይክሮግራም ፐር ዴሲሊትር ነው። ይሄ ቶታል T4 ነው። ፍሪ T4 ቶታል T3 ሬዚን አፕቴክ ፍሪ ታይሮክሲን ኢንዴክስ TSH ብለን የምንጠራቸው አሉ። እነዚህ እንደምናያቸው ስለዚህ ሃይፐር ታይሮይድ ስንል እንግዲህ ይጨምራል፣ ሃይፖታይሮይድ ሲሆን ደግሞ ይቀንሳል። እነዚህ እንግዲህ እንደዛ ናቸው። ሁሉም ይጨምራሉ። ሃይፐር ሲሆን መጨመራቸውን የሚያሳየው ከበታች በሚካራት ነጥብ በታች ሲሆኑ ደግሞ መቀነሳቸው ሃይፖታይሮይዲዝም ኢንክሉድ። ይሄኛው ደግሞ TBG ብለን የምንጠራው እንግዲህ ኢንክሪዝ ነው። እዚህ ላይ ኖርማል ኢንክሪዝ ዲክሪዝ T3 ሬዚን አፕቴክ ላይ ይቀንሳል ማለት ነው። ሌሎች ላይ ግን እነዚህ ፍሪ ላይ ብለን የምንጠራቸው በተለይ ፍሪ ላይ ይሄ የሚያሳየን ታይሮይድ ባይንዲንግ ግሎቡሊን ፍሪዎች ላይ ኖርማል ነው። እዚህም ላይ እንደምታዩት ኖርማል ነው። ይሄው እዚህ ፍሪ ላይ እዚህም ላይ ፍሪ ላይ ስታዩት ኖርማል ነው የሚያሳየን። ይሄም ታይሮይድ ስቲሙሌቲንግ ሆርሞን ኖርማል መሆኑን ነው። ስለዚህ ታይሮይድ ባይንዲንግ ግሎቡሊን ማለት ነው TSH ታይሮይድ ስቲሙሌቲንግ ሆርሞን፣ T3 ደግሞ ትራይአዮዶታይሮኒን ነው።
T4 ደግሞ thyroxine ብለን የምንጠራው ነው። For toxic adenoma, because there may be isolated elevation of serum T3 within autonomously functioning nodule, T3 level must be measured to rule out T3 toxicosis if the T4 level is normal. If the autonomous function is suspected but the TSH is normal, the diagnosis can be confirmed by failure autonomous nodule to decrease iodine uptake during exogenous T3 administration sufficient to support TSH ብለን ምንጠራውን እንትን የማድረግ አቅም አላቸው መርዳት። multinodular goiter ላይ a thyroid scan show patchy area of autonomously functioning thyroid tissue ይኖራሉ። alone radioactive እንግዲህ indicate the excess thyroid hormone is not consequence of thyroid and the gland hyperfunction ማለት አንችልም። this may be seen in painful subacute thyroiditis ላይ ሊከሰት ስለሚችል painless thyroiditis, stroma ovary, follicular cancer, factitation, ingestion of exogenous thyroid hormone ሊሆን ይችላል። In subacute thyroiditis, thyroid function test typically run triphasic course ነው። In self-limited disease ናቸው። Initially, serum T4 level are elevated due release of performed thyroid hormone ስለሚሆን the 24 hours RAU during this time is less than 2% because thyroid inflammation and the thyroid stimulating suppression by elevated T4 ሊሆን ስለሚችል ማለት ነው። As it is at this is progression, intrathyroidal hormone stores are depleted and the patient may become mildly hypothyroidism with appropriately elevated TSH level during recovery phase. During the thyrotoxic phase of painless thyroiditis, 24 hours less than him ከዛ ጋር የመያዝ አቅም አለ። Antithyroglobulin and antithyroid peroxidase antibody level are elevated more than 50% patient. Thyrotoxicosis factor should be suspected in thyrotoxic patient without evidence of increased hormone production, thyroidal inflammation, ectopic thyroid tissue ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ወደ ትሪትመንቱ ደግሞ ስንመጣ እንግዲህ ጎል ኦፍ ትሪትመንት አለ። ኤሊሚኔት ኤክሰስ ታይሮይድ ሆርሞን ማድረግ ነው። ሚኒማይዝ ሲምፕተም ኤንድ ሎንግ ተርም ኮንሲኩዌንስ ኤንድ ፕሮቫይድ ኢንዲቪጁዋል ቴራፒ ማድረግ ነው። ሲቨሪቲ ኦፍ ዲሲሱን በተቻለ መጠን መቀነስ ነው። ጀንደር ወይም ደግሞ ኤክሲስቲንግ ኦፍ ናን ታይሮይድ ኮንዲሽን ኤንድ ሪስፖንስ ቱ ፕሪቪየስ ቴራፒ ማድረግ አለብን ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ አጠቃላይ ይህንን ይመስላል ማለት ነው። ነን ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንቱ ላይ ስንመጣ ሰርጂካል ሪሙቫል የሚያስፈልግ ከሆነ ሰርጂካል ሪሙቫል ታይሮይድ ግላንድ ሹድ ቢ ኮንሲደርድ ኢን ፔሸንት ዊዝ ላርጅ ግላንድ ከ80 ግራም በላይ በሚሆንበት ሰዓት ሲቨር ኦፍታልሞ ፓቲ ካለ ላክ ኦፍ ሪሚሽን ኦን አንቲ ታይሮይድ ድረግ ትሪትመንት እናደርጋለን። ኢፍ ታይሮይድ the thyroidectomy is planned, PTU ብለን የምንጠራው propylthiouracil or metimazole is usually given until patient is biochemically euthyroid, especially 6 to 8 weeks መስጠት አለብን። followed by the addition of iodide 500 mg per day for 1 to 14 days before surgery to decrease vascularity of gland reduce ለማድረግ 500 ሚሊግራም በቀን ውስጥ አዮዳይዶችን መስጠት አለብን። Levothyroxine may be added to maintain the euthyroid state while tionamide are continuous. tionamidoች የሚባሉት እንግዲህ tionamidoችን መድኃኒቶችን እየቀጠልን ያለንም ቢሆን ኢታይሮይድ መሆኑን ሌቮታይሮክሲንን እንሰጣለን የሚለው propranolol has been used for severe weak pre-operative and 7 to 10 days after surgery to maintain pulse rate ምክንያቱም ታኪካርዲያ ስለሚኖር ብዙን ጊዜ ታይሮይድ ራሱ ሳይሆን ለታይሮይቶክሲኮሲስ ላይ ከሱ ጋር የሚመጡ ኮምፕሊኬሽኖች ናቸው እኛን ሊያጠቁን የሚችሉት ወይም ደግሞ ዴዝ ሃፕን እንዲያረግ ከሚያረጉት ውስጥ ማለት ነው እንጂ ራሱ ታይሮይድ ብዙ እንትን የሚል ነገር አይደለም ግን ከሌላ ጋር ተያያዥነት ያለው ብዙ ነገሮችን ይመቀስቀስ አለ በጣም ወርስት ዲስስ ነው ተብሎ የሚታሰበው ከዛም አንፃር ነው ማለት ነው እንግዲህ
ስለዚህ pre-treatment with propranolol and 10 to 1 day potassium iodide also been advocated ነው። ይሄ እንግዲህ non pharmacological እና preparation of for surgery ብለን የምንጠራው ነው እንግዲህ። ስለዚህ ስለ ታይሮይድ ዲስኦርደር ውስጥ እንግዲህ ሃይፐርታይሮቶክሲኮሲስ ወይም ደግሞ ሃይፐርታይሮይዲዝም ብለን የምንጠራው እንግዲህ በተሻለ መጠን ይሄን ይመስላል እንግዲህ። በሃይፖ ውስጥም በሃይፐር ውስጥም እንግዲህ የሚፈለገው T3 T4 እና TCHዎችን እና RAO ብለን የምንጠራቸው እነዚህ ላይ ነው በስፋት ሜጀር ልናደርግ የምንችለው እንግዲህ። ሳይዛቸውም እየጨመረ ሲመጣ ኢቭን ከ80 ግራም በላይ ከሆነ ያ ደግሞ ለምን ይጋብዘናል ማለት ነው? ለሰርጀሪ እንደሚጋብዘን ነው የሚያሳየው ማለት ነው። ስለዚህ በፓርት 1 ላይ እንግዲህ ስለ ታይሮይድ ዲስኦርደር ይህንን ይመስላል። በፓርት 2 ላይ እንግዲህ በስፋት ስለ ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንቱ በስፋት የምንመለስ ይሆናል። እስከዛው ድረስ እስካሁን ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። ይቆየን። አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ። ነባርም ከሆናችሁ ላይክ እና ሼር ማድረጋችሁ ለሌሎቹ ልጆች ተደራሽ እንዲሆን ይጠቅማችኋል ማለት ነው። አመሰግናለሁ እስካሁን ስለተከታተላችሁኝ። ቻው